Siyabonga abangcwele sisaphethe umcimbi wemfazwe. Amen. Ngicela siqale kweJoni nebasemlonyeni incwadi Ndumiso 141 Ndumiso 141. Nkosi yami. Emakhaya niyathandaza bazalwane. Yes. Nibonisa imfazwe unyakisile xa nibonisa imfazwe uthixo sesiyisile. Amen. Nathi le ndoda inexhala. Abo baqala zikwebandla nisekwindoda inexhala. That is why umntana beboniswa umtshaba. But useless nje liloyisiwe nje. Not just a little pitch. Amen. Ungenxa yakho lelo nexhala uyithandazela wena. Sana ngakufumana ukusebenzisa uhlambula wena. Amen. Funda ku verse 3. Verse 3. Umlomo wami umisele umlindi Yehova. Nisa umgcini emnyango womlomo wami. Alright. Nesijulo. Emnyango womlomo wami. Akesithandaze ngiyabonga ngezwi labo kwethu. Manje ede thina sonke. Bawuna khona uNkosi wakho. Ndibuye umva ngithetha ngeSibusi. Amen. Alright, sibambile ngozondawone. Nisumlindi abemlonyeni wakho. Yabona umlomo wakho. Nomlomo wakho nijobile kaThixo. Amen. Everything comes nomlomo wakho ngajobile kaThixo. Amen. Ungenzakala ubomi bakho ngenxa yomlomo wakho. Ungakheka ubomi bakho ngenxa yomlomo wakho. Ungabuchitha ubomi bakho ngenxa yomlomo wakho. Ungabakha ubomi bakho ngenxa yomlomo wakho. Namhlanje ngibethe imfazwe yasenkondweni. Amen. Angazi ngenza njani. Azazi bathe izinto ziyamandla kwebantu. Nengxadana ziyamandla kwebantu. Because everything sasosikhila. Sizazikota sesibande ibali sifunde songa ixesha. Ayethina sasikhila sizifunde kungekayifumani ibhali. Usayikhangela endlini. Because umuntu othanda attention. Ngiyithanda attention. I-attention ingenza ukuba ndibone uba uyandiva. Amen. Masiyeke umakanele yakhe ngokubantu bamakaThixo. Chapter 4. Uneminyaka kudanga apha kuNdumiso. Ubuya nje umva wena. Ubuye umva. Udibane noJoni. Udibane noNehemiya. Chapter 4. Utafita lemali kaThixo uba yakutyhilela njani izinto. Umisa umlindi emlonyeni wami. Thixo wami. Ngoba kuyimfuneko uba kube kunogada emlonyeni, kube ijoni likaThixo elime emlonyeni. Abanye benu bangasindiswa kodwa bathinje kwemilomo yabo. Yingozi enkulu ke ngokuleyo. Wazi umlomo wakho bese zande zotshaba. Ngiyafuna ngenifike lonene bethuna isahluko sesine ufunda verse 15 Thixo. Nehemiya 4 verse 15. Wathi zakuva iintshaba zethu ukuba siyazi thina nokuba uThixo ulitshitshisile iqhinga lazo. Sabuyela sonke siphela eludongeni. Elowo emsebenzini wakhe. Wathi ukususela kuloo mini esinye isiqingatha samadodana akwam sasebenza emsebenzini. Esinye isiqingatha saphatha izikhali nengqweletshetshe
izaphetha nengubo zensimbi. Alright. Siyayibona beqhubeka ya. Kuyakhiwa abantwana. Just siyakha abanye baphethe amahlelo. Siyahamba thina ngoku sibhekisele lezwelitsha yona kusebenzi kulezwelitsha abanye abazukuya pha uyokwakha bakubeka kwindawo abakuzo baphethe amahlelo. Noba bengekho esibusele bayaba kukumkhosi esithishana nawezwelitsha kwivusele sikuzo bantwele yazini akululanga kukwimfazwe siyokhulula imiphefumulo. Thixo wam zalwana khali ngobane phepha ngobephepha zakuvala phakathi komntu zakuyela kwendawo ngobephepha ujonge kum. Thixo wam ndizakuni ke ngoku ndifumanika relate sibangcwele ngenxa yoba nina nisithi hayi ndihlala apha ngemdla ecaweni. Hayi ento zenziwa ziinkokheli. Idepartment yakho ngeyophatha ikrele. Esiqingana sabazalwane baphethe izitena bayenza esiqingana siphethe amahlele. Siyalifuna nani noba ningekho apha ekwakheni noba ningaphathanga fotsholo but abahlele enu ngophatheni. Inetshaba le nto zathi zakuva iintshaba zethu zashukuma. Inetshaba le nto siyiphetheyo inganganetshaba icawa but le siyiphetheyo inetshaba because ikhulula umntu obebotshiwe. Kukho abanye bebethinjiwe ubukumkani bobumnyama sikhulula bona abo bantu akuzusonga izandla ukubume bobumnyama. Wena usisigxina sabo mos usisulu babasuka baba nge-remote makabe behloko ebuhlungu ngokupress mayixabane ngobaxabane emtshatweni press makele udushe press. You're under remote control. If you took the money press, you're under remote control. But then we'll class it feet and then sing this or the crest of cities. It's my carrying again. So it's a problem. I'm getting so yes, we kurula. Now kuruleka. Kama timone yako. Ako noamu cho. Ukupumkoza ukubeleti. Funeka sekhona isibethamahla. Isibethamahla isibethamahla. Sonke nje kwemandla. Awubivoka nje. I don't care ukusindisa izono konje. We accept emsebenzi kathi. Uyafika phambi kwamehlo ethu, but awufiki phambi kwamehlo kathi. Ubulijonge endala kaThixo. Hayi babebalekela phayani bafuna ukuze emsebenzi wakho. Bantwana abahlele waphatheni. Satela. Oh my God. Komsebenzi kaThixo. Thina komsebenzi kaThixo. Ezilita zibhizi. Abazalwane bebhizi. Hayi worship team. Maybe worship team iyathandaza. Thina inkosi ngathi ayifakali kahle. Worship team ayithandazanga wena wenzeni. Bona bahlabela baba wena. Baba bayitshalo umthandazo wakho. Yonke imesebenzi ayebhekile. Yomthandazo wakho. Nguwo Jews isihlele. Ezinto zingafiki kubo. Ayibakhathi babangawi. Ayibakhathi balawa. Ayibakhathi babehibethile kubo. No. Bakhathi babangahlaselwa wena ngehlele likuwe. Usesiqinga tasibethe ihlele. Bona basesiqinga tasakha ngokuhlabelelo. Uyanideka bantwana. Lephele netshaba. Itsho le ndawo ethu. Bantu basagqiba udongo lakhe ezagqiba. Kaphela ufundo esithi ndoda. Wathi zakuva iintshaba zethu ukuba siyazi thina
nokuba uThixo unitshishisile iqhinga lazo sabuyela sonke siphela eludongeni. Ebantwana mawubuyelweni maludongeni. Mawubuyelweni noma uthafike awufuke manje. Awunqina abadlali ubuyele edongeni lokufedezwe. Mayebenze umsebenzi ikingdom of God yakunida. Ubukungani wamazulu uyakunida. Awufuthula awuhlukana ukuthetha. Awuhlukana ukuthetha ngobani nobani. Awubuyele edongeni usebenze. Uyahlabela. Uyathandaza. Uyenqina. Ukhupha imali. Uklina inkonzo. Uba wenza lanto. Ukukhuthaza abazakhuthaza. Uyele udongele build the kingdom. Afuyele udongele man. Lichishile icebo labo. Banokalichishile icebo labo. Banelichishile icebo lentsaba. Nelenzaba lichishile. Lichishile. Awuthola siphelele litsaba. Kanti icebo labo lichishile. Thola siphelele litsaba. Xa uphela xa usihlezi kufunezile ayikubona bona utshintsha nawo. Uyela edongeni man. Uyela edongeni mntanam. Azimisele man. Uyuphupha zakhona. Uyucinga ezibaluleke ngelife yakho kwakhona. People apply ngomnyaka. People funa isikolo, people funa umsebenzi. Uyela udonge build your future. My son build your future. My daughter build your. We come for our way to the man. Itsaba zakho bhaki. Chichili kabala man. People think we are calendar man. People think they are 5 rooms or 2 rooms. People think they are 8 corner man. We bhaki kabala itsaba zakho man. People oil money. I said money I go from my toilet. No! Dream again, man. Think again, man. Just put together with people, yeah. We are not talking. Wakip people, yeah. Wakip family, yeah. Come on. Now I'm telling you, I'm going to follow your time. The Yama, the Yama, oh, 2%, for the best wrong. Yeah, I'm going to tell them 2% wrong. Umqalekisa because wawukomlinde kulweni wayo umlomo wakho uthixo kusathana ukuze ngemlele yomlomo wakho uqalekise sabisana but don't change direction. Go umqaleka mntana I love you yathanda phela moya uhoyini mama kuwenza yebo wenza wrong but I still love you. I got right to do it ngayo. I got right to do it ngayo. But I still love you. Oh my God. You can build your house or destroy it. Today, my future is brighter than today. I can't believe I'm for a man of Sunday. Who can you tell me if you want some Sunday? Who's that free little one go? Father, you pull me like a tomorrow. You can't go away. We are not talking man. Our key was young. Oh my Lord. Every family is there. Who want to have pangela? We are seeing this when Pangeli, Padilla, or Tana for it. And I don't put a Pangela, what you think that's to be a Tana and 17 Tato, you got only you got a woman, you get one to Bana, Parliament on excellency. When they got to listen, when they got to let you, so to be black. Umabia Pangel. Secondly, upetikhele ngomthandazo. Nonke niyadingeka.
nonke kuyadingeka. Then bengithele khona umfana wami bengqokola naye izolo bese ngqokola ngithi hey Nkosi yami ayiwani ngoba iphare nje ayiwani ingenza bekonzweni because we need to back kwicala lakomoya udade ifana support ihlongathembe inyama icala kwicala lakomoya ngawo mzuzu uzabana nalento izabayo kubekho phela ihlele onjuzi zihlele othi nami buyumbanos siyathatha so from verse 17. From verse 17. Yes. Verse 17. Ke aba besakha eludongweni nabathwala imithwalo babethwala ngesinye isandla esibe sisebenza umsebenzi baphathe izikhali ngesinye. Verse 17. Ke aba besakha eludongeni nabathwala imithwalo babethwala ngesinye isandla esibe sisebenza umsebenzi baphathe izikhali ngesinye. Nabakhi babesakha benxibe elowo ihlele lakhe esinqeni sakhe ovuthela isigodlo ube sekaleni lam. Enkosi yami unema wenza into enkulu umsebenzi kathi but uneenhlaba enintshaba eziyingozi osisane phakathi noTopia iintshaba ezikhohlakeleyo abantu abafuna ukubhandisa yonke ndenza njengawe ntsholo ukuyibhandisa unenza ithi lemoku esisanda kwaphethe isithema bayakhe esisanda kwaphethe amakhaya my God ebenisithenga ngapha esikudanga uyamjonga esinqeni ukuthi hayi man esa spirit level moselisesiqeni you sweat I don't know pastorisha moselisesiqeni you sweat life leyo yethu ubomi obo bethu one esisakha umsebenzi kaThixo meba siyakha amahlelo esisandla siyakha ngesisandla amahlelo esisandla awukwazi nizawufikelela ngoThixo nakhe imizi yenu nakhe ikamva lenu kodwa musana ushiya ngemva umthandazo ngoba umthandazo lihlelelile musana ushiya ngemva ilizwi ngoba ilizwi likaThixo lihlelelile musana ushiya ngemva umhlabelelo ngoba umhlabelelo lihlelelile musana ushiya ngemva uquqela endlini kaThixo ngoba uquqela endlini kaThixo lihlelelile ngoba abantu abasikelela abantu bazothenga lehita ubese sithi kushusha bendlini liyamanga phanda ndini namhlanje sikelele ngokuthi futhi man bazabane everykuba amathokothiwa everykuba nobomi musana umthandazo ushiya ngemva ezizinto zenzeke ebomini benu musana umthandazo ushiya ngemva Botosaka ngesandla uphethe ihlele ngesandla sombeka phansi ubaba ngesandla nobese siqini tufundise tell us your thought amaKorinte chapter 10 Testament Corinthians chapter
10 okuyaqoma unisibonelo wayeba uphatha isweat thina ke sizophatha ku oh Jesus. Yes, chapter 10 from verse 3. Chapter 10 verse 3. Yes. Kuba noma sihamba sisenyameni asiphumi imkhosi ngokwenyama kuba zona intonga esiphuma ngazo umkhosi azizezenyama kuye uThixo zinamandla okuwisa inqaba. Okay, prepare up. Bazalwane. Igama lo umuntu osindisiwe umkhosi. Itsho le. Ngizamvelezeni nabele eJamini nabele ngepeanut butter nombathe ram nje kuba sindisiwe hayi uThixo ngubani isolungileyo uzalalusa. Umkhosi. Ukwama yabona last week intshumayelo yam ingakhuluma ibhekiselele ekuhlaselweni kwakho uzidefenda ulwe uyise noThixo kubisithunya ulwe but kwamaxesha wena uphuma umkhosi uye ngqo ekhapini yotshaba uthi ngiyolanda into zakho ngiyolanda izinto ngiyolanda ifamily yam ngiyolanda imali zam ngiyolanda uvuyo lwam ngiyolanda ukonwaba kwam andiphinde ndihlale ndilinyebezuleka asoze phinde yokhethauna no that is over ngiyolanda uvuyo lwam ubuyele kubo ngiyazilanda into unqine intonga zokulwa phume nje asazihlaselwa bazalwane kuba bamaxesha besitha abahlaselayo uzawusongisa nodobeni okumane sithi yakuhlala injeleme hayi what for temhlala njani kodwa uthandi ndilinde umoya ndinete ndilinde umoya ulinde wena uthatha intonga zokwenza kunika zona usebenzise sefikile uwenza intonga uyawulwa nini uyawulwa nini ekhapini zomhlaba uJonathan uphathe intonga zakhe uthi bafike kulo mkhosi wentonga yalungileyo zamaFilisti mhlawumbe uyawusebenzela uyawuva ngesebenza esimiso kwambalwa uyawuva cha uyise uSawule nomkhosi wamaIsraeli bahleli ndinye bazimele nophuma uJonathan nentwana ahamba nayo wathi jonga sawuzana ngemiqolo manje ujonga ngapho ujonga ngapho uhlala ihleli there are times ufike wena awuphuma ngathuko athi ila zaphungo zenyama uzothatha nobiyathi office conference kulapha usale zonke izithuko owake wazathi ziphila ngolakhiwe ngiyazana lezo zithuko iyazazi ezo tools akanangxaki zifana nerabha ngoku different kube umlinde emlonyeni wakho ukuba iqhele lomlomo futhi uYesu ebona uJohane esephathimo uthamehlo wakhe njengomlilo usonke mkhazeni kodwa ukhazela welapha uthe emlonyeni wakho kuphuma iqhele lomlilo bangcwele emlonyeni wakho funeka ukumqeshelo suku uthi namhlanje ndizile ukudla ndibeka kwikhambi yotshaba andifuni iTV andifuni ukubuthelwa andifuni nosolela kubo ndiyakuThixo uthanda
Thandaze kusimakala uthandaze. Thandaze ugqibela ukuthandaza. Usiyani uthandazile. Uguquka ubheka abinoshaba. Uthi Sathane egameni likaYesu Kristu. Udala uzenzela nefemeli. Not again. Ngegama kaYesu. Mayibuye into ethile. Ngegama kaYesu. Mayibuye into ethile. Ngegama kaYesu. Mayibuye into ethile. Ngegama kaYesu. Mayishintshe le meko. Ngegama kaYesu. Hlukana nale nto. You need to fight like a soldier. The gospel, not the gospel of just praise and worship. Izicelo kuThixo, ukunqula kuye uThixo. Ayiphelela aphi na? And the praise and worship ziyinxalenye yokubheka ebukhosini njengoba uGodi wabasazi. Hlabelele. Hlabelele usendlini yakho. Uhlabelele. Uphuma umkhowo. Abadikwa nananazele uhlabela kwakho. Because I am a lonely man. Uhlabelele wokulona ihlele. Uthi thini lihlangene. Sikwenza mkhulu. Thini lihlangene. Sikwenza mkhulu. Thini lihlangene. Makauni zesinyelo zoba indandazi imeko jokelela. Bakuni thini lihlangene. Sikwenza mkhulu wena. Inzingana zami kahle lifini. Bakuni thina nefamily. Imihlangene. Sikwenza mkhulu ulona ihlele. Utuphuma abesephume phambi kwakho Jehova okubenza mkhulu. Don't fold your arms. Bekumlinde emlonyeni. Because umlomo wakho uxela uba weak. Upaul athi njengoba ndi-weak njengoba ndi-strong. Ngoba lungaphakathi kwakho strong. Bekumlinde. Andinamandla. Awungenamandla kodwa unamandla. Nditshafile akatshafanga yena. Ndithiniwe akathinwanga yena. Bathi abantu bathi I want you to arise, man. Thixo wam nobuvita enye into zamaqoqo wayithela mina ngayikole ebrofini. Ibangenyawo nokunibethaba. Uthi not in my house. Ngegama kaYesu. Buyela kubufela. Bayadinga ubumnyama. Not endlini yam. Unkelekele phaka. Bekerumini umntana bakhala khona. Uthi thele benzeka ntona egameni kaYesu. Umbeke izandla. Uthi Sathane no-authority komntwana. Igunya unalo lomntwana. Buyela kubufela. Mawungadingathi i-ambulance qala. Mawungadingathi uThixo. Mawungadingathi inamba ye-ambulance. Mawungadingathi inamba yevesi. Lowo mkhulu wasehlabathini. Lowo kumkhulu akamfundisa akekho kodwa ukhona abandileleyo. Akamfundisa usendlini akhe kodwa kulapha kube namnikwayo. Lena sizonela abantu asamkhesu Yesu. Because asifuna afane ngawo, asifuna afane umfundisi, sifuna afane uThixo. Ozaba nabo ngo-12 midnight, ngo-2 ekuseni, ecina umtsholi ehlasela. Sanibanga amatha lapha. Kanti wawiki. Kuyaliwa endlini. Kufanele bensuku ukuye nothi iyawekama uyotshaba. Ndolanda ijeya, ndolanda into zabo. Ebezithiwe. Ngingathi uyasinza olosindisa, ndiyozilanda. Kwenza abantu nonyembezi, nathi nonyembezi ngoko, besolo ndiyalila, besendinkenenkene, nako ubona ndibuza ngento, sebeyazi abaphikana, baqhumisa ibiqosha, bazobona ndilila, bazohleka, abaphathi bamelani babazela, bahleka.
but ngokuzozinza ireport ezibhede ngoba ngereport iyimpile but ume uthi ulungile uThixo uthembekile uThixo lo uyeke yenze ama-praise songs ngamnatsho ngilodokha phuma lewile nonke ngathi kulungile uthembekile uThixo ulungile loluyeke wawo uzakunalifuzi nangokuthi siyakhonzela lovukile siyakuthemba selihlaba nayo yonke into uhamba nakho Thixo vula umlomo uthetha ku-right thetha lelo funa uyibona singacela abantwana babo badume angayazi homework angayazi bethile angayifelisha ngakuya le-report e-wrong kodwa zimntwana lokuduma awuyazi ube yintoni uyazisebenza emakhitshini asabe yiminista umntwana kuyakuthalela lapho uchiphindekile nabiseka la ngqondo zinganayo unayo uchiphindekile kama nanifile olulapho ebhe yam le ndithetha ithetha umkhulu wapha kubebhe yam a-50 years birthday watsho singawathasikhomukalwela yena isikolo noko ayisenza shinobani. And remember, I said, I don't know what I don't know. Can't stop. I mean, scholar. Why is it so? I mean, share. Because they report that we bad. Come 40 something position of young people and report about it. But my name was on the class when I was 16. Just 14 come. Passing. But what fake Christ? What fake umsuselunkungu. Wafika umhlazi wengqondo yemvu. Namhlanje uzibona ukuthi wampasa ugrade 12 wampasa wamfaka nedigri wafaka isibili wafaka isithathu because uthi ayolanda ingqondo yamsathane ayolanda ingqondo yamsathane izinto zakho ngoba yolanda izinto zakho. Namhlanje ngithenge ibhodi ne-PhD ukufika nje lokhu umsebenzi athi ngisenginayiphi and benifuna because i-masters zami ziphase post-grad distinction khona zonke roziyaphaze distinction dissertation yami e-University of Michigan iphase nge-distinction supervisor yami ifuna lezi PhD ngibhaleke nyawo zombili sisters of the devotion and then I pass nje ngokulona i-PhD because ayilaphi umsebenzi. Asiluya zakhe ninake nikhawuleze niphatheke yangathi yambeko zimbeko ukuthiwe kuni hayi abawuzama asili ngagazi nanyama ubuzawuzama nenazenyama uzuyawusatha kuzama usebenza inthunzi kasana ensana mabakekunika zezakhe bosi uyibona imkhali ngoba yo andamele usana demon okay encothi uthi uphethe umphilo libe gawula ngomphilo ngoba yonke imphethe ikhondo kaMhlobo
Then Jesus is around kumpeleza kule ukubale sinyobela sebese Yesu amakubidimo nemithi. But bayenza sana strategic. Awusiya ufuna ukuthi uza ukwenza demon yakho John uzengu buyanumva enza ukuthi into zemandi. Nyana uyumva la demon akhe uqoma nawo kwasho kweqweke. Uyubhekela uthi uphanga uthi athi buyani noma ithi iBhayibheli kuba ne7 ofuna amanye adakushana abe40 ukuze isiphelo sesizini esiqala so muthi iBhayibheli yebo sana njengoba singamnika ititle iBhayibheli inika ititle njengoba sana singamnika isikhundla esiphezulu iBhayibheli inika usana isikhundla esiphezulu thina zonke simqoka sizinakayona iBhayibheli inika isikhundla sana into one ulimqoki number 2 iking yamaqoki inkosi yamaqoki yamqoki uzana nofuthuluke abathi tukazisa kahle kanti uyakubhekelisa uthi basasenza nto nakubamba izintana ngosasithiyela intana azibotsunyiki wenhle nomnyiki awubamba intana yoyini kunindilambile leminye wendikhangela yehle ayaba phanga phasi itrapa ziqhubeka iqhubeka uthi awusetyene ngatsala boom sileli phasi zasibale into ngoba ibethwe disease kale zisifika wenza lokho nekuba ekhaya uyatapha ibona ibhetere yodwa manje nikumbona yodwa Wese okwela xesha ekuphi la ufa kwemniso mona bekuphi ikholi ngene kuphi uvana as yabake bayikhaya sasayitheli ngalabi sasezini iveki siyodla ngombona izibone special yebo ikithoke ezinye iyalama yona ibasisiphatha sinkulu yona nasemini sesini nakawuthabelaka kawathi awuyilezo velezia yahlutha wakula umphekelo wethi siyabangecala sifuna impilo mna sihle kaphosa umbona ngaba silela nebhoso Bosingana ngaba ziqhunyana primary ayabila manje iyawuqola umbone kuphi wenza lonto umcho aliba ubebhetele nisalile ubasini asensindisweni hayi bethina bayibamba bayiyeka siyabona into zihambela kahle usekuphi akazange sekhethi ayizela ukhatha uthixo ayizela ngomisa ivangeli ayizela ngocompromise ayizela ngokuthengisa ngensindiso yabani ngazingabe kahle usekuphi utyisa umbona uba ubona ubiliswa amanzi endlini siyeke thina umoya asithise ngendlela asithisa ngalo ineqiniseke ngayo nathi sothi sityebe asilibelanga uthixo phakathi kwakhambi kakwethu libona sothi sityebe uthixo ubuthi uyacela uthixo sana zakubulu funeka ulongo not as a defense but as an attack usiyalo wakho uthi sometimes uzilist uthi kwakungenjempilweni wesathana nazibuyisi yabanaphilwa siqala kuthixo bathi basibili sibuyele kusathana bathi basogqithisa kuthixo silanda amandla ngoba simxele ungubani sithi uyehova womikhosi uyindoda yemfazwe umlomo walolu Davide imfazwe zakhe amandla abawona umlinganiso awunakufaniswa nanto wena sithetha nothixo emveni uziguquke silisatha ngegameni likaYesu awusenamlungelo kwezi zinto uyisinto yambheke yayohlutha angicela ngitengi angibuzi ndiyawuxelela give my life back in the name of Jesus zabuya into zakho ubuyela kuJehova uthixo
uThixo uthi wena wenza ngaphezu kwesicelo ngoba besidrika wena uhlelo fana ngekufanisa wena ubadlala khona mlinganiso uyazukisa uThixo akufana ukuthi wesicelo nje zindlela zokulwa lezo ukunqula uThixo yendlela zokulwa Abezelane nawe. Jesus. Iqale kwa verse 3. Kuba noko sihamba sisemnyameni asiphumi inkosi ngokwenyama kuba zona intonga esiphuma ngazo umkhosi azize zenyama kuye uThixo zinamandla okuwisa inyama. Yayimele ngesini ukuthi meaning that engqondweni zethu ngathi weekly. Umsebenzi othile uthakatha ukusingegama ngeyesu. Ufuna uqhumisa. Ukubesisima ngendlela uqonda uzawasini. Afana abantwana bathanda amakhulu lwani khosana bengawazi. Whereas uqoba lomntwana safe we understand the man esixhobo siligazi guys omntana mpela ngegazi guys no ufuna umjithu umjobha izinto ezimdake enhloko kanti ithi igcina ke yonke lento lokamafutho ami into uma uzintambo bide uqanya ngenwe osiyami sinqenza yonke into sibhodi ngambona nje mhle kanada wethu wami lomeko le lucimba inamandla kaThixo abantu buza babo ngizenzile noliphelisa iqhumise kakhulu ekhaya ishise kakhulu ekhaya ishizisile ngibe mdaka le2020 December bokwezale ngibe ngaphile ukuhlala ukuthi ngiphephile ngibethe komtshayelo ngazange isibone ngegama yayazi hayi tatomkhulu wayekhe waqheleza wanyama tatomkhulu kwanje koulando ikhola seKZN wathethi isizulu lekane imali sekhaya ingekho ngobakho ngoba thixo wami uthenge bephuculela le mali mbelo thetha ngama ngenyawo ubheke esikolweni hlalela azoyeka sihlalo somkhulu wakho somkhwala ngasidaya samnyama lesikolweni nazo nisila yayanga nisila bonke ukuze kuya beva sesiphelile sizisikhulu isihlalo tanga ngenyama ngomnyama ngaphili bana ngesika ewe thethinyaniso yaba ngenyawo kuleyohlalo apha noma wabedlelele utshwe ngamanje okaba bethafe kuthiwe insundwane insundwane ke lanto yokusunduluka yomini hlaba akhe noma xele into ezosendala zikhona sikibathi awuwiki umthandazo wakho awuwiki ukukhalima kwakho alikowiki ilizwi likaThixo awuwiki umhlabelelo kuyiphelela letunayo tuwamfuyilo ngayaviyo inkulu ninayipowerful etunayo babelela kuyo mani wakakwabe njokuqala elalini wakuthatha lake kwethini usisi kwethini uxozoqinisa nomvula lokuqinisa yathi uThixo nginabantu bakhe sekuqinisile aboneni bakuvule because lo bendi wakhe lebakha naye lapha uvule konke for yena uvule abantu Sika abantu ucebe kumnana abanye bafayeka ukuthi lokhumbele into zabo unsitsithe kumncane okungalali kwakulo ucele ngahlala kuyo seyikwekwe ngifuna grade 11 bayinyama abantu bayo bemka bamuso kusebeba umntana ohlala lapha kanti bendinika mama ibhothe bayazi abasahlali kuyo abantu ndizebana ndizama ngiyafuna ngireflect
bazenzele befike yabo kabayaba bayakhabashiya bahlali kuyo namka ndifike ngafraza abakhona abahlala abakhona abahlala ngabe aanto zoba uzawuhlala beyi-1 azizale Thomas Anfuko yayokwazi lula nalo iveli yaphela loflat but abipheli iveli ngabezengala nabomqolo nje uclean akwabe clean zabe flat kwakhe iyathi ngoba inonto ababili aba nale flat ya ayishala shebe mthatha noma abuya bandiza buya kwabo andisibaba usuqoba ithethe inyani uhlala njani ngoba okosayakhe zange sayihlala ngathi ndivile nami ndifikele khona abahlala lapha baqothile ndibaqothele igama kaYesu imimoya imithile imthile nobanothatha ngiyidodeka igama kaYesu nagqoba mali ngathi yanibika uYesu yamfuna sobe liphile kodwami babamkele uYesu andiqoqetha kwamnyala ngoduka ehlala fanele lihlele emzini yimali uyaliwa kulendlela uyaliwa ulikele imimoya uthi not in my house that's now that is not in my flat yam flat izofuna apha abizophazanyiswa nini get out Yesu ifulupapa apha akubala nantophamu phamu nini away basa umlilo esifethini abanye abezele zokumnyama banduluka bashahlele esifethini ngameza upage 11 ngongamgqiba ngoDisemba ngaportion 2 andibelulelete iportion zande ngabele ngoDisemba ngongena kwa-grade 12 kwa-grade 12 ngoJuda portion 2 eza nebashe openyama and then kumele ngeyisolisi umntana nasuka wala yosisikolo nabo phofu kwela sikolo baqozwe izishoba sakhe babiza wabo bacela ukuba umthandazo mzala lufukweni asiswa sonke isikolo uqala ukushimala esikoleni kanye nasesithu because of maji bethuna yilwana ayungengaze kuba uzasibuko yikho kangakanani uma uyapi bekusatha koyikangayo amadimoni ayengengazela kubona ajoba wena uyayazi nalonto abathwa ngela xesha lakudala adula ke santolongo selithi bathwa besebenzisa katholo and itholo ngakuhlakaza ukufika kwemiphu abathwale bengayazi imphu ubeka umphu apha umthwale izandla abaleke uthi gqinelelele silwanyana singozi asibaleke because ngabe uzasithini na umphu akayaba umphu ingozi nami ngiphethe ombayo Z-AK-47 Z-R4 Z-R1 ngiphethe imphu kunye Satan lecture ngoba uyayazi nawe nansi ke beside ngaphandle kokuhlasela olwatshaba luphaa nalo lutshaba olukhulu ufike ukuze uyise ngaphandle funda verse 4 kuba zona intonga esiphuma ngazo umkhosi azize zenyama kuye uThixo zinamandla ukuwisa inqaba siwisa ngazo nje amabhongo nayo yonke into ephakamileyo eziphakamisayo ngokuthasa ukwazi uThixo ngokuthina zabanye ukwizinto eziphuma umkhosi ukuze zilwe nokukhasa ukwazi uThixo umzekelo nje straightforward ngoba abaphathi bhayibheli kodwa yimisidiso ayikho uyasindiswa okuzanyathela ingigome ayikuzasifaka because ngapha kwengca ligowayo
ngaphansi kwengobayo ngoba indawo zimbili uphezulu kwengobayo ngaphansi kwayo ingcwabeni uyasizwa kukwizinto eziphuma umkhosi nokukhasa ukwazi ukuthi ingqondo yakho nayo ilwa lomfazwe uba ayiyo lento ibambileyo awunakubambelela lento awunakuledwa yilento yodwa funeka ke ngoku ulwe nale ngqondo yakho inokukhasa ukwazi ukuthi uxanduva kukwinqaba bazabona amajoni ehlala enqabeni i-strongholds bangcwele indawo ezakhelwe azinazo ne-festils kuzinyelwa kuzo kudutyulwa phakathi enqabeni akolula ukuphumela kukwinqaba kunezidiliziwe kwengqondo yakho apho uSathane azimisa amaqhinga khona aluSathane azimisa ubuxoki bakhe funeka udilizwe ezinqaba kubhidwe inqaba ezintsha othixo inqaba ezekhulizwe ingqondo yakho ine-walls ze-verses ine-walls zelizwi ine-walls zelizwi uSathane ehlasela nje ngoba kubhaliwe kwathi uthedobeni adehlasela sakubhaliwe kwathi uthedobeni adehlasela sakubhaliwe kwathi uthedobeni usenqabeni ukwi-stronghold akungasongasonto Usabye ngoba usalamba uthela abantu lekalento lakaleni awungasongasonto awume yakho wathakwenzela lemithuko yakhe naphisa abone bethini behlele ubulindele ukuhlela kodwa uthi the walls zakhiwe ngezibazalwana usenqabe ingqondo yakhe isenqabeni utuphansi sidiliza ngazinqaba izinto eziphakamisayo osikele ngokuthixo uyaphakama bazalwa bajongelanga ntweni sorunye babhetele uthona losakele zasikhethiwe last week so what eziphakamisayo ulwa nazo Kabel lampa koruma musikelo ukuthola emoto kanti sikubana lensikelele ukwenzela kebasi yafika nomalo ongehlula lensikelelo lewe yamka yam technique amkhwelisa umakuleza nayenkonzweni ilozuwa moto ubanilibona se kusikelele bayinsikelele bandela uphakami but lokho baxawe yodilula iba yimfazwe uya ingqondo yafuna ukuphakama mawuqaba ndiyaphangela ngoku andizafumaneka ekulineni inkonzo andizafumaneka ekuhlanjweni kweefestile zenkonzo andizahlamba iingubo zenkonzo udinga ukulwa imfazwe ngoba unento eziziphakamisayo apha kuwo nihleli baqwele Thixo wam nile mfazwe nijole entlasa sengqondweni ingqondo ingabaziyo ukuthi hayi usinise kodwa ayithembe yenu nithi ithini bayini ayithi yena bathi ngibikisana no kakuyigcinele nabaphambi bebhedi hleze umpusele isigamane esingasebenzi ukhuphe yona nazo umphazi kawuzawufuthe uthakazana udincede shukuba abantwana ezinsana ungahambe uziqaphelise uzifake into ongazaziyo awumalo nokubo banyeka abantwana bathakazele ukhande babazoba zizito na ubuye ndiphindisa kuze ngoba sebebadala babazinto wethu uba nabo baqondi ukuze uyelali ndiyamle ukuza mna uba baditana namntu ingaka nanto nto azawuphambana nezintwana mina ndibele imali enkulu thina sazawubeni sathathu basikhonzela abangonawo ziqhwabisana nekongekibhedi but uyesu ehlele enhliziyweni ndisebenza esenza into zibonakala ikhulu nabantu ndine-graduates baqele fight
Bishaya. Kodwa imfazi yokuqala ngaseqondweni yakho. Because usaneke zokuhlasela akazoqala nje phaya ngabantu nangezinto. Uzawuqala operate ingqondo yakho i-doubt ekusindiswa kwakho. Uthandabuze into kuyo. Uthandabuze into ezifuna. Nobunzima sobunabo uqobo xa ekwenzeka izawenzeka kakade. Yabusana uthixo. Uyaxola ingakwenzeka. Yenza ukuthi. Yilwa. Uqende uyibeke isandla ukungeke mamela wena andisifa nathi ezulwe mzawungcwatywa inyama wena. Ithi iBhayibhile inyama iphambili nomoya. Umoya ubheka ngapha inyama ifalela ngapha. Ingqondo yakho inyama. Ile nto yothuswa ngaze-reports. Funeka ukhawuleze eklinika le report ithi hayi udismisiwe emsebenzini kwenzeka le nto ithile imali ephela ngokucinga bathatha bazoku ukhawuleze unikele uthi the Lord is my supply uthixo uyondibonelela ndiretraintiwe but uthixo uyondibonelela khawuleza wakhinga hayi masiyama next week, money yathi. Ibangile lento. Anishimani ngoba Sunday yakho. Ishimela because uthixo esikhobisa. Ekukhombisela ikamva lakho. I-tomorrow phakathi eveki, next week, next month, next year. Abenze umgaqo apha uqhubha inkonzo kushukela. No. Why is it not? Ayolo ukudla ayomthetho. Ukujobeka ayingomthetho uba kuyatyiwa kusasa ityweni imatyaleni ayingomthetho sisinyanzeleko unyanzelekile utye awutyeli sisu uceba utyela uhlutha utyela zonke ii-operations zomzimba ukuze ucinge kakuhle ubone kakuhle uve kakuhle zonke izinto zomzimba ukuze zisebenze ukuze uhambe xa ungatyanga ngamadolo yakhe ukucinga kuyaphela nezwi likaThixo linjalo ayingomthetho waqhawa ikhomanda yalomkhosi uYesu zonke izixhobo zalomkhosi zikuYesu awukwazi ukuzigabana ukusebenzisa izixhobo zikaYesu ungekho kuye yena ngekuwo benza loo nto nyana kasikele kuthiwa nje zenzo bathi okay siyamkhalimela amadimoni ngegama kaThixo kaMoses kaPawulos athi amadimoni because anengqondo athi uYesu siyamazi noPawulos siyamazi ningobani nina kuthiwa amadimoni athatha iintswazi ababetha bengabefuthuke nempahla ezi because basebenzisa izixhobo abangenazo bayapretenda ewe injalo loo nto naseshop zikhona iswed ingathi uyibeke apha ingakusila iqhola intanga but kwaseshop zikhona iswed zeziplastic zezizithengela abantwana bethu ikhona imithi yeplastic ingozi yeplastic yokuyafana nalowo but wakhupha umntu weplastic wakutshonisa emntwini umntu ukhupha wamanyani adubule kuwo ube wena useless empilweni sakhe uba secaweni uthandaze ngoYesu engekho umntu weplastic adithi bazawuba sicela abantu bazasisabathuka but ukuba secaweni unesuthi nethayi nemikhola negawu abe yena uYesu engekho kuwe umntu weplastic wawubhaka unikoti bandithethe umntu weplastic wathi yo manje ngixoxe lokufuna ukuwoma yena ngixoxe usukuya izwi lami ngicela umphwama yena ngiphethe iplastic ibhalwe R4 iplastic thona abenzeni ezinye zifuna amanzi sifuna ibread
funeka mhlakazi usathana kanjena funeka ihlakazi imoya yomnyama funeka ihlakazi amadimoni asathana funeka ihlakazi ukufa funeka ihlakazi lokho inyaka esendlini yakho zingabulalisi zingakuphumzana ufike uthi in the name of Jesus. Hey madoda ukwenza izidubulelayo unozimachikayo uyitofa nje once ezibhullet sele umuntu ewilo ngahleli phansi lo uphuma uyipresanga ibethile uyaqhubekeka nje enomubeka isitendi sakhe ulele wena amazulu abhizi uyabona amazulu Holy Ghost aliboni izidubu emfana kapha siyabona thina nganyani siyabona thina so siyabona thina ngalaliyo omazeliyo ohleli ngolaphakathi. I'm not cutting curtains because when I read from a friend, I'm sure I'm going to take from grade 11. Ezinye zathuthulwa moyo wathi nje badinga nembazo ngangena embazo wathi take off fast. Wathi take off fast. Sondeleni ishwebeni yawo yamkengisi. Sondeleni usista wako brother wako mntwana wako ifamily yakho yamkele uYesu. Yes izabaxanuva abazuvele babe ngene uyiyo ngexesha elinye njengawe basondeleni babamkele uYesu. Number 2 awunqobola nabantu ngoba bafizithele endlini abantu bawubeka imeko zabo ezinzima so baxelela nje ukuthanda nje ithi yamkele uYesu mababe naso isibani. Amen. Now I'm happy of Jesus. Ngicela uzabe konke namhlanje uthi nami ngiyafuna uYesu akesisixhobo sami andilwele phakathi lesandla sakho uYesu lo uYesu isibone isandla senu ngabantu ibantu siphakamisele phezulu azange wamamkela uYesu sibone sakho isandla. Oh Lord, my God. Perhaps sana zenu nimengenyawo zenu ngoyibati manyawo mfana wami manyawo tatwethu manyawo elibanda nimengenyawo na ngicela uzaba phambi kwami Mathiwo Ria baqhubela isandla esibesisi Thinde ubalulekile umamkela uYesu Jehovah Jehovah is your name. Jehovah. God bless you. Jehovah is your name. Jehovah. Nokhoya mhlambi othi angani mamkela uYesu. Kodwa ubudlelwane bami nenkosi ndabulahle. Nayishiya ngifuna ukubuyela kumdali wami ngoku. Cela ubajoyina uzolanda izixhobo zakho. Jehovah is your name. Nkosi siphakamiseleni kuYesu isandla sethu sise kuYesu mos andizanga kuleqhawa ngoku ngalona ngaleni moment andizanga kuleqhawa nize kuYesu ngaleni moment andizanga kumfundisi nize kuYesu. Ngixeleleni Yesu lamazwi lithi Nkosi Yesu ndiyakholwa nguye unyana kaThixo owandifelayo wabuya wandivukela ngena ngenhlizweni yami. Nkosi Yesu ndiyakwamkela lawula ubomi bami ndizinikela kuwe ngenhliziyo yami yonke ngengqondo yami yonke nangomphefumulo wami wonke. Moya oyingcwele ndizalise ngamandla akho
ukuze ndimlandele uYesu ndingaze ndijike, ndifundise ukulwa egameni likaYesu. Amen. Nabo abantwana bakho Nkosi. Awu Thixo wami, yabona ngoku umoya engcwele baxhobe bafohlele ne-kingdom of darkness yabayika. Wanga ke ungabafundisa loo nto bayazi moya engcwele, banxibe wena ngoku, bembethe wena, wena ululoyiso, wena ungamandla, ebenawe Nkosi seboyisile. Ngoba lethi izwi lakho makubulele kuwe osinika uloyiso olo ngayo inkosi yethu Yesu Kristu. Nabo ngabo ngawe seboyisile. Ibeke isandla phezu kwabo egameni likaYesu Kristu. Awula zonke izinto uSathane bekade babophe ngazo. Ngikhalimela yonke imimoya eyayitshaliwe ikhutshelwe bona. I rebuke those spirits egameni likaYesu Kristu. Namhlanje ngithetha ukuphila phezu kwabo, ngithetha ukuphumla komphefumulo, ngithetha ukonwaba. Ngikhalimela sonke isiqalekiso egameni lenkosi uYesu. Ngithetha insikelelo kubo egameni lenkosi uYesu Kristu. Ndiyabulela Nkosi yami, impilo yabo ayisobe iphinde ifane nakuqala ngoKristu Yesu. Amen. Thobeni sana siyamthula emehlweni uYesu ngaphakathi kwenu. It's a mystery, into engenayichaza. Izono benizenze before ningene kulamnyango, ubuzenze last year, ubuzenze ngumntwana, zixolelwe zonke. Akazixolelanga lo umenzile, akazixolelanga uSathane. Uzawumane ukukhumbuza imfazwe yokuqala ke kuni, imfazwe yokuqala kuni le yoba nina anixolelwanga. Uzawuthi uSathane zenilwe ngalena ngesikhali sithi zicinyiwe mthubi. Isizathu sento ukuthi into bezakho sekhona azicinywanga ezakho. Akaqualify uSathane ukuxolelwa ngegazi. Nina niyaqualifya nixolelwe, nihlanjwe zonke izono zenu. Nditsho kune nonke abalapha, abanye benu basalwa lo mfazi uthi abaxolelekanga, nixolelekile. Izono zenu zixolelwe. Ndicela siqhwabele izandla lento ngokuxolelwa. Nimlandele uYesu, nihambe naye, nimkhonze, nithandaze emakhaya. Akuthandaze ecaweni ekhaya, akuvuwa umfundisi qha ke ethandaza, kuvuwa abantwana bakaThixo. Ningabantwana bakaThixo kwethu. Ibhayibhile bonke abamamkelayo banikwa igunya loba bebe yintoni, babe ngabantwana bakaThixo. Lamaphepha azawucacisana more kuni, ningabuyela endaweni zenu. Ngicela nithathe lamaphepha abangazange wathathe. God bless. Ngicela sifune sibaqhwabele izandla. Awufana amehlo akho ngoku, khawujonge izinto ofuna uzihlutha kumtyholi. Ndifuna uvukelwe ngumsindwana olapha ngaphakathi. Zinto nawuqhala kakubi ngazo uSathane. Abozixutha, abozithatha ngegama likaYesu. You are more than able. You are more than able. Unako uyenza lento ngenxa yalo ngaphakathi kwakho. Lo kuwe mkhulu kunalo ulwa nezinto zakho. Lo kuwe mkhulu kunalo uhluthe izinto zakho egameni likaYesu. Namhlanje ayithile phezu kwempilo yakho, masibuye into zakho ngegama likaYesu. Ndiphakamisa izandla zami phezu kwakho ngegama likaYesu. Ndithi masibuye into zakho. I speak restoration phezu kwempilo yakho. I speak restoration phezu kobomi bakho. Masibuye izinto zakho in the name of Jesus. Makubuye bekuthinjiwe nguSathane empilweni yakho egameni likaYesu. Makubuye bekuhluthiwe lutshaba ngegama likaYesu. Iinto zakho ezilahlekile makubuye ufuyo.
makubuye ukwenwaba, makubuye ukuphumla, makubuye ukuphila, makubuye i-finances, makubuye ukuqokelelana kwefamily, mayibuye i-unity endlini yakho. In the name of Jesus, malubuye uthando emshadweni ngegama likaYesu, malubuye uthando ebantwaneni bakho. Omnye komnye ndiyawukhalimela umoya wemfazwe nengxabano efemelini, ndiyawukhalimela umoya wengxabano efemelini, malubuye uthando. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Lithi bandla amen iqhwabele isandla lesi. Emveni kokuthi ziyabuya into zami ngegama likaYesu, zisendleleni into zami ngegama likaYesu, ziyabuya into zami ngegama likaYesu, ziyabuya into ebehluthiwe ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Jesus, open up the Hallelujah. My God, your life will never be the same again. Your life will never be the same. Ubomi bakho ndifuna uthethe lapha endlini yakho. Noma wayemtshayite wedwa uthi ziyabuya into zamsendleleni. Sengathi etheni namhlanje ziyabuya into zam. Ubheka sekuhlanti uthi ziyazala iibhokhwe zam, ziyazala iinkomo zam. You must prophesy maphezu kobomi bakho. Uye ebantwaneni uthethele influence ebantwaneni. Andele ngizonifuna uprofeta ngaba abantu banibhunyulele imali, banibonise bemngene imali zinto ezinkulu. Uyawuprofeta nini wena unothixo phezu kwempilo yakho? Hallelujah. No, Thixo ndiva kamnandi ezam sendleleni, ndiva kamnandi ezam sendleleni. Oh my good God. Oya saboya, izinto zethu ziyabuya. Sana sagu ko uchi toka hapa na isaka ya kodi.